Ṣafi mazal-ikem teṭṭseḍ. Nekk ad qeddceɣ dagi weḥd-i. Ṣubb-d ad iyi-tɛiwneḍ. Ɛyiɣ a yemma, ɛyiɣ. Xedmeɣ deg ugaṛaǧ armi d 2 n ṣṣbeḥ. Urgaɣ targit, d akucmar ayi, d akucmar. Urgaɣ am yimak-nni, ileḥḥu-d ɣur-i yiwen wergaz, ur iban d argaz, ur iban d lweḥc. D la silhouette, la silhouette d taberkant arkelli deg uḍar alamma d aqerru, yewwi-d yid-s taḍebsit n seksu. Yewweḍ-d almi d zdat-i, yeddem-d taɣenǧawt n seksu, yeẓẓuẓ-itt-id akka alma d aqemmuc-iw, xeddmeɣ akka akken ad tt-ččeɣ, taggara yeswexxer-itt. Truḥ tɣenǧawt-nni n seksu s lexyal n wallen-iw a yemma. Ay Ṛebbi d lxir. D anexḍab, d anexḍab ara d-iruḥen. Ala, mačči d anexḍab i bɣiɣ nekk a yemma, nekk bɣiɣ seksu. Tzemreḍ ad iyi-d-tessewweḍ seksu? Deg leɛnaya-m. Sut zik, qqarent-am: mi ara targuḍ argaz yefka-yam-d aman ad tesweḍ, d lbiɛ ara kem-yaɣ. Tura kemm atan d taɣenǧawt n seksu i m-d-yefka. Kif kif, ad d-iruḥ unexḍab, ad tjewǧeḍ. Ah, ala zzwaǧ i kem-yerḥan. Nniɣ-am-d ur zewǧeɣ ara. Err-iyi-d lǧawab tura. Ad d-tessewweḍ seksu neɣ ala? Ah, ẓriɣ. Uɣal ar xuxuc. Nekk ad ssewweɣ. Ṣaḥḥit a yyi. Mi yewwa ssaki-yi-d ad ččeɣ. Acqani medden ma nnan nekk ttḥibbiɣ di lbanan, d seksu dima s lehrisa.